أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай пайхамар, Делера салам маршалла хуьлда цунна, Маккахь дин кхайкхош, кериста наха цатемаш, зенаш, бохамаш беш, Макка гоьндахь долу тайпанашка, цига хьаьждан баьхкина болчу нахе ша тӀе а лаций, шена гӀо-накъосталла дер дин даржош аьлча, цхьаммо пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ца луш, оьккху Мединатера болуш болу нах, ансарш аьлла тӀаьхьа цӀе тиллина церан. Уьш хьаьжцӀа баьхкинчу хенахь пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллина, цунна байӀат дина, пайхамарна гӀо а дерг ду, тӀе а лоцург ву аьлла, пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, барт бира. Пайхамар аьлла хиллера-кх, Делера салам маршалла хуьлда цунна, ша хӀижрат дагадолу латта гайтира шена АллахӀ Дала гӀенахь, дуккха а хурманаш йолуш латта дара иза, иза Ямама я ХӀаджар ю моьттинера шена, иза Ясриб хиллера-кх аьлла. Мединатах Ясриб олуш хилла хӀижрат дале хьалха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат динчул тӀаьхьа цунна Ал-Мадина аьлла цӀе тиллина. Пайхамар аьлла-кх, Делера салам маршалла хуьлда цунна, АллахӀ Дала йоккху Мединатех ТӀоба аьлла цӀе тиллина аьлла. ТӀоба, цӀенерг. Пайхамар олуш хилла кхунах ТӀоба, ТӀайба, цӀенерг. Ӏелам наха бах, иза олуш хилла, яра Мадинатан латта цӀена долун дела, деза а, беркате а долун дела, я кхузахь Ӏар а, аьхне а, атта а хуьлуш долу дела. Яра Мединат, кхунна дозалла ду-кх кхузахь пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг хилар, Къуръан чохь хьахийна а долуш, Делах кхерарна тӀехь, Делан дуьхьа доьгӀна маьждиг ду аьлла. Оцу маьждиг чохь дина долу ламаз, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечахь динчул а эзарза дезо хуьлуш ду аьлла. Кху Мединате дозалла ду-кх кхузахь Равда хилар, пайхамар бах, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шен хӀусамний, шен минбаран юкъа йолуш йолу меттиг ялсаманин дешах беш ю-кх. Ӏелам наха аьлла, цунна цхьа маьӀна ду, оцу юкъахь еш йолу Ӏамал ялсамани чохь беш хилийча, Делан къинхетам тӀебуссуш еза ю аьлла, вукхара аьлла, и пайхамар Равдат долуш йолу меттиг, Делера салам маршалла хуьлда цунна, ялсамани чу дӀа а йигина, цигахь, цига дехьа йоккхург йолуш ю аьлла. Йоккху Мадинате дозаллах ду-кх кхузахь Ухьуд лам хилар. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ухьуд лам ма, и лам бу вай цунна а безаш, вайна иза а безаш. Кху Мадинате дозаллах ду-кх хӀара хьарам хилар. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀара Мадинат хьарам йина-кх ИбрахӀимас, Макка хьарам ма ярра. И бохург ду, кхузахь деш долу къа кхечахь дечул а дуккха а доккхо хуьлуш ду. Йоккху Мадинатехь шен мостагӀа велахь, чӀир екъа саг велахь, дуьхьал кхетча, цунна хӀума а дан ца мега кхузахь, цӀий Ӏано а ца мега, кхузара дитт хадо а ца мега, иштта хьарам ю-кх хӀара. Йоккху Мадинате дозаллах ду-кх хӀара хӀижратан хӀусам хилар, Ӏилма а, дин а кхузара даьржина хилар, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузахь Ӏийна а, ваьхна а, кхузахь дӀавоьллина а хилар. АллахӀ Дала йоккху Мадинате ойла мел лаьтташ волчу бусулба стаг кхуза ван а, кхузахь Ӏамал ян а, йоккху маьждиган кху чохь Ӏибадат дан а, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелла йолу меттигашка лела а гӀо дойла-кх, цу тӀехь аьтто а бойла. والحمد لله رب العالمين.